Vamos a seguir. Acto 3. Tengo una recopilación de bug, loco, que no te haces una idea. Te doy la bienvenida a Kurast, caminante. Ya casi nadie viene por propia voluntad a esta antigua ciudad. Obvio, solo los grosos Espero venimos que acá. estés... A ver qué tenés. Sí. ¿Qué tiene este piche para vender vos? Pero con el loquito de allá del palacio. Ay, camilla. Este, Nos vamos. este trapera tiene buenas armaduras ahora. Eh, Sí, verdad que ya arrancamos con las buenas. Ahora vamos a vender toda la mierda esta que no me sirve. La verdad que... Estoy llegando acá en acabo de alquilar un qué? mago. Procurá que no sea uno de hielo. Está de fuego. Pero, sí, es cierto porque vos precisás un cuerpo. Sí, necesito cadáveres. Vamos a hablar con toda la barra. Bacán. Hace años que no visito Courage. Gracias por el diálogo. ¿Eh? No, estoy hablando con todos los pichi mafia que hay para hablar acá. Estoy aprovechando a hablar. ¿Cómo demora, boludo? La página de carga, la cosa de carga ahí. Sí, la pantalla de carga sí. Una grosería, no sé. Clásica, en el juego clásico no demoraba tanto, tará. Pero estos putos le metieron... Abría, cerraba y ya estaba. como 20 GB de descarga del juego para que sea lo mismo que el anterior, solo con un poquito más de detalle, no me jodas. ¿Dónde está la asesina? La asesina la cambiaron horrible acá, ¿no? Bueno, está más Ya no puedo usar el modo. Soy el único modo que puedo usar el clásico. Sí, no, ya sé. Faltaba otro. Está, no importa. Bueno, cuando esté en condiciones nos vamos a ver cuáles son las cuevas acá. No tenemos cuevas, genial. Espera que me voy a alquilar un... Sí, alquilate un pinche de eso. Es con una loca, verdad. Acá, el viejo este. ¡Maldita sea! Apostar, negociar. Chupámela, viejo trapera. La loca era la que nos daba la quest, ¿no? La cue. Sí, la primera misión de este... ¿Dónde está Me dijiste Hay una que no sea de... Hola. Yes. No importa. Salimos afuera. Me dijiste que no sea de... De fuego. De hielo. Mientras no sea de hielo está todo bien. No se te pudre el rancho. No te pico para el queso. Y mirá, el caminante oscuro. ¿Dónde va, hija? Eso no puedo agarrar. Pará que lo bugueamos el pobre loco, no puede irse. Hasta que no... Tiene que subir un parche más por lo menos para arreglar el problema ese, boludo. Sí, pero que no sea un parche de 900 GB, boludo. No sea malo. Vamos a ver cuántas horas metemos para terminar este acto. Este acto está jodido. Este sí nos va a tomar. Che, yo estoy jugando y puse la ventana del chat y ni siquiera puse la ventana del juego. Soy un craso. Cada día me asombro más. Está bien. Había que buscar una daga, ¿no era? Sí, una daga y un libro y no sé qué mierda más. Y un corazón y un cerebro y un ojo, creo también. Y una masa, ¿te acordás? Pata, loco, la prole tenemos acá, vos. Y acá, el facho acá, ahí, sin hacer nada, eso sale bien. Ay. Diario de gesta. Pregúntale por la estatuilla de Jade. ¿Qué estatuilla?
por la medicina. Ah, verdad, sí. No, sí, nos da unos puntos de habilidad, era, ¿no? Sí, ya me acuerdo. Ah, no me importa mucho tampoco, la verdad, a esta altura. Era eso, encontrar la daga. Está aquí, somos inmortales, somos como 400 monos acá en pantalla. Imagínate que se sume otro nigromante y otro druida. La montonera. Oh. Ahí sí vamos a hacer la batuta. Ah, mirá, empezaron a aparecer los amigos, los buenos. Con los enanos eso. Lo hincha huevo. Pa, los enanos sí se ven satánicos. Sí, sí, los enanos se ven satánicos, se ven pulidos. No te voy a decir que no, porque ahora sí que los enanos sí se ven buenos. Qué cagada que los hijos de puta cuando vos pasás al modo clásico le arruinen los gráficos en Ya. Sí, estamos en el cubit de la araña ya. Cubo de lágrimas. Si no me equivoco. Ya, de guana, sí, pará. Caverna de araña. ¿En serio? Tenemos que venir hasta acá. Yo no me acuerdo. Estoy un poco olvidado de acá conseguimos una... Me acuerdo que hay un libro que a veces lo agarraba, en otras partidas nunca lo encontraba. La daga también, hay veces que la encontraba, a veces que no. Vos vas por... Sí, yo me metí por acá, no sé ni dónde me metí, yo me metí. Ya tengo a mi patota acá defendiéndome, está todo bien. De donde vos estás para abajo. Ah, ¿lo encontraste? ¿Y qué hace acá? ¿Lo encontraste? Sí. Y porque te dije... Ah. ¡Ojo! Está lleno acá. Pobre gusano no me aguanta nada, para. Pero no le ha subido las defensas tampoco, ¿no? No, le he dado a los perros nomás. Es ahí la cuestión. Ah, estás loco. Nos dejó. Ojo de Kalim. Pa, ya saltamos a otra cueva que no tenía nada que ver. ¿Sabes el error que tiene el modo clásico? ¿Cuál? No te deja cambiar la ventana de la cueva. Sigo en la ventana del acto 2. ¿En serio? Sí, Te digo, no si vos instalás Diablo 2 más Lord of Destruction, la versión original,
se ve mejor que este supuesto Diablo 2 que nos dieron acá como versión clásica. Bueno, seguiremos buscando a ver qué más hay, porque la verdad no pensé que ya fuéramos a encontrar las cosas estas. Y acá para arriba será. Acá no hay- al menos que sea para acá mismo. A ver. Acá haya una entrada por acá que no creo. Todo es posible. Ah, sí, ahí sí. Nah, me parecía eso. Gran marisma. Vamos tropa que ustedes pueden. Vamos arriba. Sí, yo lo único que estoy haciendo es estar parado y invocando Sí. cuando se necesita y nada más. Sí, yo también pensé que se demora en matar los zombies estos. Es otra entrada más. Pobre bicho. Bueno, se me detonó. No te puedo creer. No te puedo creer. Qué juego de mierda, vos. ¿Estás ahí? Sí, sigo acá nomás. Qué juego de chupaverga, boludo. Sigue con esos problemas de mierda. Ah, no puedo creer. ¿Cómo era Debe con portal, la sala que no me debe con acuerdo? portal abierto para cuando entré. Dale. Hola 99. Ahí va. Hola, dale, ¿qué me pones carteles de Resurrected si estás más muerto que Dios? Dejé un portal abierto, fui. Dale, Y dale. ahí donde está el portal tiene varios. Voy muerto. Puta. Pará que estoy tratando de entrar, boludo. Yo no te puedo creer. No te puedo. Qué falta de respeto. $40 que cobran por esta mierda y salió como el culo. Espero que lo arreglen bien, loco. Como que a veces astea que. Y mirá que si no arreglan esto se van a empezar a quejar. Y ahí sí va a cagar juego, Ya loco. está, a Blizzard le queda solo StarCraft. Es lo único que le queda cagar nomás. Además, ya cagó Warcraft, ya ahora cagó Diablo, ahora se caga en Ya lo, StarCraft. ya lo cagó al Warcraft. Sí, el Warcraft Reforged, ese trapera que sacaron.
Vamos a ponernos en línea entonces. ¿Cómo me dijiste la sala? Hola 99. La contraseña es la misma de siempre. A ver si me deja. No pudiste unirte. ¿Por qué no me pude unir? A ver, contame por qué no me pude unir. Qué joda. Otra vez empezó con los errores eso. No pudiste unirte. Contame por qué no me pude unir. A ver, contame. Decime. Hola 99. ¿Me puedes contar por qué no me puedo unir a la puta sala? O sea, ¿es mi culpa que me hayas tirado a la mierda para afuera? Chupapija. A ver, peor Blizzard, weón. Bueno, está, con los directores que tiene ahora Blizzard, ¿qué más podés pedir? No, no me deja unirme, que hijo de puta. Dificultad de partida normal. Sí, en partida normal se supone que tendría que dejarte unir. No, pero... A ver, yo me quiero unir a la partida. Pero una mierda igual, viste, porque No me deja, que hijo de puta. Buah, para que ya salgo y... Nada, y que si vamos a perder todo lo que progresamos ahí en el... Bueno, no hicimos casi nada en ese mapa, pero... La concha de la lora, Voy a ver si rastreo ¿cómo es? Un portal. Y está. Rastreo un portal medio rapidazo y salgo. ¿Qué nivel sos? 19. Ah, no me llevas tanto. No vamos tanta diferencia. Pues ya tendría que haber encontrado un portal hace una hora y media ya. A ver si me deja crear una partida. No puedo creer, boludo. Va, encontré portal. Bueno, armé una partida ahí. Está pelado. Ya salgo para atrás. Dale. Ese portal encontré. ¿Eh? ¿Cómo se llama? Hola 3-3. Hola. Creo que es una falta de La contraseña respeto. es la misma. Sí, la contraseña es la misma. Es una falta de respeto. Ya no se puede unirse a esta partida. Intenta unir. ¿Cómo que no? Yo no puedo creerlo, no puedo creer. Blizzard, te la comes doblada. Blizzard, sos un hijo de No se puta. puede. Ah, loco, no. No me toqué los huevos, Blizzard. La concha de tu madre, Blizzard. Es joda. Hola 33. Sí. Santo cielo, con esa... Oh, no. Ah, loco, no me deja, loco. Me dice ya no es posible unirse a esta partida. Boludo. Bueno, armá vos partida. Pará. Ya salgo porque me está paspando las bolas. Es de no creerse esto. Armá vos una partida y... Está ahí, creé la partida. Está, ¿cómo se llama? La papa. La papa. Ya no es posible unirse a esta partida. Intenten... No, chupapija. Pará, a ver. Pará que está cargando mi cosa, a ver. Tendría que ya poderte unir. A ver si encuentro alguna a ver, dale internet chupapija. No te hagas el lotario. Qué hijo de puta, van como 20 minutos ya y estamos trancados en esto todavía. Yo no puedo creer.
La papa. Ya no es posible unirte a una partida. Esto es un hijo de puta, Blizzard. La verdad, sos un reverendo hijo de puta, Blizzard. Pero ahora probó. Dale. Ay, por favor, loco, la concha de la madre, Blizzard. La verdad que muy grande, loco, muy grande Blizzard. Pero de vuelta con la papa. No, me dice, Sí, la papa. me dice que no es posible, loco. La puta madre. No, pero para que la hago fácil. ¿Qué? Opciones, a ver. No entiendo qué mierda la... Porque para mejor no hay ninguna sola opción referente a la conexión. Unirse la papa. Sos una pija, Brisa. Te juro que sos una pija. O sea, sabelo que desde el fondo de mi corazón sos una pija. Y no es un supuesto, sos una pija. O sea, te la comes doblada, Blizzard. Si algún día llegas a ver esto, te la comes doblada. No es un quizás, un veremos. No, no. Te la comes doblada con todas las de la ley. La verdad, qué hijo de puta que sos. El fichaje esperando el juego con ansia. Meses esperando esta mierda. Meses esperando esta mierda. ¿Para qué? Decime, ¿para qué? Para que salga esto. Para que salga esto. Para que te tiren este truño así a la cara y te digan, tomá. Por esto pagaste y esperaste meses. Por esto te llenamos de hype. Jugaste con el corazón, Blizzard. Eso no se hace. Muy mal, muy mal. Mi venganza se late libre. Nada, todavía Gil. Recién estoy entrando. Las pantallas de carga esta que tiene, no sé. El juego en poco más necesitas una computadora cuántica para que funcione, se ve correctamente, porque el sonido es una mierda, demora una eternidad, la interfaz anda como el culo. Mucho Resurrected, pero murió antes de resucitar el juego, dejate de joder. ¿Cómo se llama la sala? Intento número 314. La papa. Ya no es posible unirse a esta partida. Intente unirse a otra partida. Loco, qué hijo de puta, vos. Bueno, vamos a ver, quiero ver cómo es lo gráfico en este mapa, porque al menos que si va a explotar, que explote para buena. Por lo menos me voy a sacar la gana de verlo. A ver. Vale. Bueno, ahí yo armé una partida, a ver si te deja unirte a vos. Voy para ahí. Se llama Loco. La Pija. Sí, voy a probar de todo, vos. La contraseña es la misma. Sí, la contraseña es la misma. Blizzard se la come. Ya no es posible unirse a esta partida. Sí, Blizzard, chupame la pija, loco, no puedo creer. La verga. 25 wey. minutos de directo, 5 minutos jugando, loco, no me jodas.
No me jodas, loco, no me jodas. Blizzard, la concha de tu madre, la concha de tu madre. Me tenés el pito. La concha de tu madre, Blizzard, la puta que te parió, la verdad. Me quito el sombrero con vos, sos una verga. Ya me tiró para atrás. Te tiró para atrás. Sí. Anda cagada. Ahí recién me dejó entrar acá. ¿Recién te dejó entrar a la partida? Sí. O sea, me dejó entrar a la partida que yo armé. Sí, sí, yo voy a probar. Ya entregué la estatuilla a esa pedorra. Anda, la concha de tu madre, Blizzard, la concha de tu madre. Pa' esto, ¿viste? Me divierte mucho verte correr de un lado a otro en busca del pájaro dorado. Vaya Dalí resultaste ser. Bueno, Sala. He oído el nombre de Deckard La misma no. muchas veces. Sí, sí, la pija. Ya. Imposible. Te sigue sin dejar. Sí, me dice lo mismo. Busca en Google, a ver. A ver si encuentro algún problema. A ver si yo encuentro. Ya adentro. Google chupapija. ¿Por qué no puedo entrar a unirme a una partida en Diablo 2 Resurrected? No, no es la beta. Sí, aparece la beta nomás, yo es lo que estoy mirando. Beta, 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 beta. No quiero saber nada de beta. A ver, qué mierda me dieron, loco. Habla con Alcor para recibir tu recompensa. Dame mi recompensa, trapera. ¿Quién es Alcor? No es este. Te he preparado una poción con... ¿Qué me importa la poción, loco? La concha, tu madre, no. Esto ¿qué me da? 20 puntos a tu vida, 20 puntos a la vida me da, yo no puedo creer. Métetela en el culo la poción, métetela en el culo todo. Sí, me dice que es imposible. Bueno, crea una vos. ¿Otra más? Sí, armate una y hacete la quest del pájaro, no sé si ya la hiciste. Sí. Sí, Ah, ¿ya tenés la poción esa trapera? sí. Sí. Está, armate una cosa vos, a ver, no vaya a ser que porque tengamos una quest de diferente, Blizzard diga, oh, no pueden jugar. Puto. Pinche. Que fuera como el Dark Souls, que teníamos diferente memoria de alma y no podíamos conectarnos. Claro. La temporada 1 de clasificación no ha comenzado. Ni siquiera puedes mantener un servidor estable para el modo historia y querés temporada 1. Pero quédate quieto. Quédate quieto. ¿Quién sos, Blizzard? Quédate quieto. Que te voy a pegar un moquete. Mira que te va a crecer pelo atrás de la oreja. Concha tu madre. Cuando tenga la partida, avísame. Sí, sí, sí. ¿Para qué estoy? Yo voy a Está mirar. en el proceso. Voy a mirar porno. Está en el proceso porque se ve que la pantalla carga está, es una eternidad, boludo. Ah, es lo que tiene. Yo me voy a mirar una porno. No, voy a mirar el Hot Wheel un Leisure. No me interesa. Bueno, ya está.
Probá, a ver. ¿Cómo se llama? La trola. La trola. No, no es posible unirse a la partida, la concha, la madre, Blizzard. ¿Por qué no es posible unirse a la puta partida? ¿Qué problema tenés? ¿Cuántas veces necesitas que abra y cierre el juego? La puta que te parió. ¿Por qué no me mostrás la partida, hijo de puta? A lo mejor no hay nadie en el acto 3 acá para decir, pa, vamos a parasitearlo. Chupame la pipa. Ya se me trancó. Vamos, primo, la puta que le parió. ¿Te deja elegir una sala para entrar? ¿Para unirte? A ver, déjame probar uno. Viste que hay una lista acá. Sí. A ver si puedes entrar. Sí. Podés entrar a una que dice acto 3. Ay, la puta se me fue. ¿Dónde está? Puto, me leyó la mente. Está mirando el directo y sabía que lo iba a ir a parasitear. No tengo ninguna sala, boludo, que me diga que están haciendo el acto 3. Acá, acto 3 inicio. 7 negros hay. ¿La encontraste? No, la estoy buscando, pero. Si hay 7, olvídate. ¿Por? Porque es hasta 8, tarado. Ah, bien, bien. Igual ya no sé, porque a mí las salas aparecen y se me borran. Anda como una pija, anda el Blizzard de mierda. Acto 3, pete, dice. Cuando la encontré, unite. Tiene a un jugador solo. Sí. Acto 3 me dijiste. Sí, dice acto 3, así nomás. Dice, mira, te voy a mandar una foto porque... Me la concha la madre, vos. Me la quitó de vuelta, acá está. Esa, tiene un jugador solo. Ya, mandame la foto así lo escribo acá arriba y a la verga. Acto 3 inicio. No, no es acto 3 inicio. Te estoy diciendo que dice acto 3 Peter. Está marcado ahí abajo. Ya. A ver. Ahí me dejó unirme. Pupter. Dice Pupter. O sea, Pupter de puto. Tiene que ser. Y estoy seguro que si es puto, jugador de Blizzard. Debe ser algún loco de Blizzard, algún trabajador de Blizzard ahí diciendo, ¡ja, ja, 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 les cobramos y les dimos esta mierda! Puto. No. Incluso lo escribí todo, tarado. Tiene que aparecerte en la lista ahí. No lleva contraseña ni nada. Sí, por eso. Ah, no, es PTBR. Pa, un coso brazuca. PEPR. PTBR. Sí, PTBR. Ya no es posible unirse a esta partida. Intenta. La puta que nos parió. Bueno, busca otra a ver, a la que nos podamos unir. Qué asco, loco. Tiene que haber una decente, loco, para jugar, ya que no podemos jugar entre nosotros. Nah, no puedo creer esto, loco. Voy a crear una partida nueva. Y esta se va a llamar Caca. Así. El nombre de la partida contiene palabras prohibidas. Caca alemana. Ahora te la acepto. Blizzard con doble Z se la come. Termina en D, Blizzard.
Se produjo un error de comunicación con los servidores, verifique que está conectado a internet, vuelve a intentarlo, chupame la punta de la pija. ¿Sabes una cosa? Hasta acá llegamos. Este directo fue un fracaso, una mierda. Puta madre. Blizzard, chupame Yo la hasta pija. que no vea un anuncio que diga, Hoy, se lanza una actualización. hoy Hoy te vas a dormir calentito. Hoy quería completar la misión de un acto por directo. Por culpa de Blizzard no se va a poder. Así que Blizzard, mira, te lo digo con este cosito. Chupame la pija, perro. Puto. Así. Parado. Loco, ¿cómo demora la pantalla de carga? Chupame la pija, Blizzard. Acá reclamo ahora, Chúpame voy a entrar la al Twitter, pija. voy a entrar al Twitter de ellos. Te voy a mandar 40.000 spam ahora a tu correo, Blizzard. Chupame la pija. Blizzard, te la comí. Voy a ver si busco en algún foro, a ver si hay algún problema con el resto de fichaje, a ver si dice algo. Y ya está. Bueno, la dejaremos para otro día, porque mañana tengo servicio. Sí, te dejamos.